Donc 5 haïkus comme les 5 sens. Dans le ciel azur, les effluves de ton rire, mimosa en fleurs. Odorat. Ouais. Balade en forêt, pour compagnon le chant de la cascade. Oui. Ouais. Maison sur pilotis, jusqu'au bout de la nuit, des ricochets de lune. La vue. Ouais. Clair de lune, sur la grève, le goût salé de tes lèvres. C'est facile celui-là. Donc le haïku est un poème de l'évocation du non-dit. C'est un poème minimaliste. Poésie du zen, le haïku est simplicité, légèreté, mise à nu de l'essentiel. Il vise à dire l'évanescence des choses, à saisir l'instant, à capter l'éphémère. Toujours en lien avec la nature, il fixe une observation de la vie courante, attentif à la plus modeste des herbes des champs, un oiseau qui se pose, un instant sauvé, une brindille d'éternel. C'est le temps accordé au silence. Et là, pour illustrer ces paroles, je vais vous lire un haïku du poète Issa, merci, qui illustre vraiment très bien. Ah ouais. Sur le chemin du retour, le sumo vainqueur évite d'écraser les insectes. Sur le chemin du retour, le sumo vainqueur évite d'écraser les insectes. À présent, chacun va déambuler au gré de ses envies et chercher l'inspiration pour écrire un ou plusieurs haïkus. Pour rappel, ce n'est pas un concours, mais un parcours poétique. Dans notre vie quotidienne, le sens de la vue est très développé au détriment souvent des autres. Afin d'éveiller tous vos sens et écrire des haïkus sensoriels, je vous invite à fermer les yeux quelques instants pour percevoir le monde qui vous entoure sous un jour nouveau. Être attentif à la caresse du vent sur votre joue ou à la bourrasque qui vous décoiffe, au bruissement des feuilles qu'anime une légère brise ou au silence que vient emplir le chant d'un oiseau. Je vous propose également de toucher les écorces des arbres pour ressentir si elles sont lisses ou bien si elles présentent des crevasses. Nous nous retrouvons à la maison de quartier à 15h45. Bonne balade haïku. Exposition. L'accueil chaleureux du Japon. Exposition. L'accueil chaleureux du Japon. Aujourd'hui, pas de jet d'eau, mais des pâquerettes dans le gazon vert. Capucine. L'agréable soleil au-dessus de ma tête me fait penser aux vacances. Feuilles marron, le bruit fort des goélands dans le vent froid. Super. Jeux d'enfants, les réprimandes de la mer n'interrompent rien. Jeux d'enfants, les réprimandes de la mer n'interrompent rien. Dans le parc, une toile d'araignée géante, inoffensive. Balade champêtre, première pâquerette, chant des oiseaux, soleil éblouissant. Banc de pierre plus froid, sous le soleil ou salé, loin des vagues noires. Mont Fuji, caché dans l'ombre, le regard d'un chat. Toits pointus et gris, dans un écrin de verdure, glissent les rires des petits. Toits pointus et gris, dans un écrin de verdure, glissent les rires des petits. Fin de saison, l'arbre bourgeonne, le printemps arrive. Huguette. Douceur de vivre, la chaleur du soleil sur ma peau. Douceur de vivre, la chaleur du soleil sur ma peau. Les toits brillent pointus, rire d'enfants équilibre, marguerites en herbe. Assis sur le banc, dans le calme du parc, les cris joyeux des enfants. Au bébé dans la poussette, une histoire sans parole, cric-crac. Retour de balade. Dans la poussette, le plein de pommes de pin. Clonque la balançoire, le chant patient des enfants, pirlouer les oiseaux. Devant le pain, longtemps hésité avant de toucher. L'ombre d'un goéland sur un toit gris comme un lapin. École du parc. Sur les toits en octogone, le soleil rutilant. Ciel azur. La blancheur furtive d'un goéland.
Expo d'artistes. Des échanges jaillissent, des amitiés. Ascension. En haut du mont Fuji, un chat angora. Jardin japonais. Les toits de l'église Saint-Louis en période. À l'ombre du pin, caméraman et perchiste